Q&A. Questions and answers, küsimused ja vastused. Mul ei tule mitte ühtegi aastat meelde, mis ma olen YouTubes teinud, kus ma ei oleks teinud Q&A'd. Nii et 2022 järjekordne Q&A päev, eelmine aasta tegime ka kuskil aprillis. Ja nagu te mäletate, siis ma küsisin community postis teilt, et te küsiksite minu käest küsimusi. Ja neid tuli kuskil 300, üle 300. Aga väga palju küsimused on nagu keskmiselt minu, ma ei tea, kas siis füüsika või bioloogia kontrolltöö kordamisküsimused, kus igal küsimusel on omad ala küsimused, veel mingi 7 tükki. Ja nagu näha, siis Est Pro Boy on küsinud 4 küsimust. Ka meil on ka siin oma toetaja Oliver Rompere, kes on vastanud siis kõigile nendele küsimustele. Mis on su lemmik spordiala? Jalka. Mis sul kõige rohkem vabale teha meeldib? Ei tea. Okei, okay, ühesõnaga, mu lemmik mäng. Ma arvan, et endiselt FIFA. Nagu see on olnud... Ma ei tea, mitu aastat juba mu lemmikmäng, see on jube. 2015 aastast saati on olnud FIFA suht mu lemmikmäng. Okei, 2018-19 oli kindlasti Fortnite mu lemmik. Loomulikult, sest need olid kuldsed ajad selles mängus. Kõige rohkem vabalal teha meeldib. Sõpradega väljas käia. Jõusaalis käia. No ma arvan, et see on nagu kuskil keskmise noore elu ikka. Meie käest on küsinud ka küsimuse Ralf Paldermaa. Isiklikult ja väga ilusa küsimuse. Kuidas balansseerid oma igapäevast elu sotsiaalmeedia / videograafe / filminduse kokkuvõtte soovide ja pere lähedaste hobide vahel? Ja kuidas on mõjutanud surve kontenti luua sind ja sinu otsuseid? Nagu te võibolla viimasel ajal näete, viimastel kuudel, eriti see aasta ja võibolla eelmise aasta lõpp, siis YouTube on läinud mul natukene nagu taha plaanile, sest et noh, ise ka te küsite kogu aeg, kus su videod on, miks sa nii vähe neid teed, alala, niimoodi. Kool, teised huvid, ma olen hakanud mõtlema rohkem enda tuleviku peale, tuleviku plaanide peale, mida ma teen peale gümnaasiumi, kuhu kooli ma teen siis saada, ma tahan luua endale mingit tausta, et jõuda sinna, kuhu ma tahan jõuda. Ja ma olen enda nimel tööd hakanud tegema ja sellepärast võib olla ongi YouTube videod mul vähemaks jäänud, sest et nüüd ma teen videoid keskmiselt iga kahe nädala tagant ühe, mis on, ma mõistan, teie silmis väga harva, sest et noh, vaadates teisi välisma YouTuber, kes teevad igapäevased YouTube videoid, laevad, ma ei tea, päevasegi 2 tükki, mis on vahepeal ulme sellepärast, et see on nende töö. Nad on leppinud sellega, et see on nende igapäevane töö, sest nad teenivad selle pealt raha nagu keskmine Eesti tööline teenib. Võibolla isegi rohkem, kindlasti rohkem. Minu puhul see ju nii käi, Eestis on siuke asi nagu praktiliselt võimatu eestikeelse sisuga teenida elatist. Ja kuidas on mõjutanud surve kontenti luua sind ja sinu otsuseid, kui oled tundnud survet? See on rohkem tegelikult koostöö puhul, kui mul on koostööid, sponsoreid, kes panevad mulle paika. Okei, okay, mul sai kõrvakate lakud üheks pähe. Palun vabandust. See ei tohtinud juhtuda, mul see, jah, palullu. Kõige rohkem siis, kui mul on mingi koostöö. Mitte, et nüüd mul ei meeldi koostööd teha, see on absoluutselt minu otsustada, kas ma võtan antud koostöö vastu või mitte. Loomulikult ma võtan, kui see on hea. Aga see tähendab seda, et mul on ka omad ülesanded, mida ma pean tegema. Ning rohkem kohuse tunned, kui muidu mu videotega on. Muidu ma teen videot siis, kui ma tahan. Aga kui ma teen koostööd, siis mul on nagu kriteeriumi. Ala, sa pead selles kuus panema nii palju videoid üles, mainima seda, rääkima seda, need lingid alla panema. Näiteks praegu mul on püsiv koostöö SteelSeriesiga, ehk te olete märganud. Vahepeal mul on tõesti nii, et mul on raske, mul on vaja koolitöid teha, mul on vaja õppida töödeks, bla bla bla, plus veel SteelSeries, pean promoklippe tegema, neile ülevaatmiseks saatma. Tööd on palju, aga see on lahe. Minule meeldib see töö sellepärast, et ma teen seda, mis mulle meeldib filmida, mulle meeldib monteerida, mulle meeldib teha YouTube'i ja mulle meeldib teile sisu toota. Ma tunnen survet, aga see ei ole selline surve, et ma nüüd, ma ei tea, suren, et see ei ole selline. Järgmine küsimus siis Risto Andressoolt. Kas oled kunagi mõelnud, et tahaksid neid aegu tagasi, kui sa talvel tegid endale kakaod või kohvi ja läksid oma tuppa Fortnite Season 7 mängima? Või kuidas sai kunagi vanades mängudes pulli? Need ajad on olnud kuldsed, need ajad on olnud imelised ja sellest varasematki ajad on olnud imelised. Aga ma arvan kindlasti, et tulevikus ma hakkan igasema neid aegu, mida ma praegu läbi elan. Ja see on alati kombeks. Eemine Q&A oli ka voicecrackiga, by the way. Kas sa võiksid rohkem uudusmänge mängida? Mulle meeldib, kuidas sa ehmatad. Kui see mulle meeldib ka vaata, kui sa ehmata vahepeal Phasmophobia. Kui ma näiteks Phasmophobia monteerin,
kuidas mu nägu pidevalt on lihtsalt nagu freezing moodis, silmad on lahti, ei liigu üldse. Ja see on päris huvitav. Isegi minul on naljakas vaadata pärast minu nägu, kuidas ma mängisin mingit tõudusmängu ja kuidas adrenaliin mu kehas oli nagu põhjas ja... Ja mulle meeldib ka. Aga sa ei tea, milline, aga sa ei tea, milline õudus on siis, kui ma seda mängu mängin, siis see on reaalselt jube. On sul mingeid foobiaid? Kusjuures kunagi, ma ei ütle, et see on täielikult kadunud. Mul oli kunagi, eriti kui ma veel esimest korda elus üldse reisisin kuskile välisriikidesse, siis mul ei meeldinud lennata. Ja miks? See võib olla põhjus, et ma kunagi vaatasin hästi palju dokumentaale lennuõnnetustest. See huvitas mind kunagi hästi palju ja siis lõpuks tuleb see aeg su elus, kus sa lähed reisile. Ja sa pead sellega lendama. Ja loomulikult, kui sa asus selle lennuki peale, sellise taustaga, et sa oled vaadanud enda elus, kuidas lennukid alla kukuvad, aga selle vaadan väga seda, kuidas need lennukid ilusti maanduvad. Sest see ongi lennu... Foobia. Aerofoobia. Fear of flying. Ei meeldi lennata, eriti kui veel turbulents lennukis on, mis on täiesti totaalselt okei. Ma teadsin seda ise ka, et see on totaalselt okei, aga siiski mu keha ei suutnud selle vastu midagi teha ja ma tundsin hirmu. Kas arvad, kas Erling Haaland mängib paremini Manchester City's kui Dortmundis? Jalgpalli teemaline küsimus, millest ma räägiksin teile hästi kaua, sest jalgpall on mu süda. Kusjuures... Ma arvan, et ta saab hakkama, ta on noor, terve tulevikud on ees. Võibolla see võtab aega tal kohaneda, sest et ta mängib nüüd ju paremas liigas, Inglise liigas, kõige parem kõrgliiga terves maailmas, Premier League. Mis keeli sa rääkid oskad? No, inglise keelt ma oskan, ma arvan, väga ajal tasemel. Hästi vähe vene keelt, samal tasemel umbes, natukene vähem, prantsuskeelt. Kas seal on mingid murde olnud, näiteks käemurrud ja nii edasi? Jaa, kaks luumurdu. Ma arvan, et te mäletate ise ka, eriti kes on eriti OG-d vanad siin kanal. Võtsin kunagi oma käärandme ära, jalkas, sellepärast, et loomulikult jalkas. Mul pood väravahi kindaid tol momentil, see oli suvi, ja mina otsustasin panna lihtsalt tavalised talvekindad. Need olid päris paksud, ja ma arvasin, et need teevad oma töö ära, aga need ei teinud. Ja siis mul pandi litakas, ja mul oli siis kips peal 4 nädalat. Peaaegu kuu. Ja siis mul teine luumurd oli rangluu. See ei ole õlg, vaid see on nagu õlast alb. Kuidas ma... No, oodake üks moment. Aga see on see. Rangluu. No see on nagu õlg, aga see nagu ei ole ka otseselt. Rangluu parem poolne läks mul kas siis pooleks või kuidagi mingi asi tuli sinna sisse. Oh. Kuidas ravida rangluu murdu? Kas see juhtuski minuga? Kas see asi tuli siit lahti või? Näed, sa muidu siin küljes. Kas sulle meeldib teha lastele mõeldud kontenti? Vot see on nüüd asi, mis hästi paljud on, nagu Eestmäsiks on see, kes tõeb mingi 6-aastale video, et bla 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 bla. Ja siis? Ja mina lähen alati tegema videoid suhtumisega, et need on kõigile. Need on kõigile, kes tahavad seda vaadata, vaatavad ja kui need on 6-aastased, 3-aastased, 5-aastased, ma ei tea, 89-aastased, minugi poolest vaadake, ole sa kui vana tahes, mina teen suhtumisega videoid, et need on kõigile. Mul ei ole mingit sihti, kui vana peab keegi olema ja kellele need on mõeldud. Lihtsalt minu kanal on osutunud selliseks, et selle vaatajaskond on 90% jah, nooremad. Ma ei saa öelda nüüd nii, et tavai, minge minema, ma ei taha nii noori vaatajaskond. Mul pole midagi selle vastu. Lihtsalt mul on tore teada, et on inimesi, kes naudivad mu kontenti ja ma väga tänulik selle üle. Mis on sinu lemmikud mängud hetkel? Okei, siin on nagu lemmikud mängud. Ma just ostsin endale PlayStationile ka Steepy. See on suuke suusatamise, lumelauatamise mäng. See on päris lahe kusjuures. Ja kui te küsite, miks ma suuks otsuse tegin, siis ma käisin just Prantsusmaal ja ma armusin mäe suusatamisse. Sellepärast, et see oli vinge. Ja ma ei osunud ealeski oodata, et ma seda ütlen, et mulle meeldib suusatada. Tasasel Eestimaal suusatamine on... igav. Nagu, jah, see on minu jaoks igav, kui sa lihtsalt niimoodi lähed edasi kogu aeg. Aga mäe suusatamine, see on nagu next level. Mis on sinu lemmik toit? Pasta bolognese. Mis on olnud sinu hüüdnimed? Oi, jõudas, need on palju. Noh, kindlasti Eestmäesiks, eks ole. Hollo, mu perekonna nime järgi. Olla, Oll, Ollu. Ka me ei teagi. Ja ole tubi edasi. Aitäh sulle, uus. Oled kunagi YouTube kõrval jätmisele mõelnud? Ja mis sa siis teed, kui sa jätad? No mingi päev saabub see päev. Kui aus olla, siis jah, ma olen selle peale mõelnud. Ja millal ma mõtlesin selle peale? Ma mõtlesin selle peale eriti eelmine aasta, kui mul oli tõesti raske.
Aga siis ma jällegi mõtlesin selle peale, et mida ma olen loonud. Kui suur on see, mida ma olen loonud. Kuidas ma olen nagu enda pisikese unistuse täide viinud, ehk siis saanud üheks kõige tuntumaks YouTuberiks Eesti maastikul ja see siis ütleski mulle, et kuule, nii palju kui sul on veel võimalik seda teha, sest tee, sest et ühel päeval sellest vaatad tagasi ja mõtled, et mul on nii hea meel, et ma tegin seda, mis mulle meeldis täie rauaga, nii kaua kui ma suutsin ja ma ei lõpetanud seda ära valel ajal ja vähemalt gümnaasiumi lõpuni, pärast mida hakkab tõeline elu pihta, ülikool, töö, mis iganes, et... Aga rahvas, ma arvan, et see on tänane Q&A, mis oli päris huvitav, rääkisin teile natukene endast, enda vaatest, kuidas mina YouTube teen ja kuidas, mis on selle põhjused, võibolla, miks mul nii palju pause on või siis vahepeal viimasel ajal olnud. Panen nii kaua edasi, kui suudan ja nii hästi, kui suudan, loodetavasti veelgi paremini ja seda kõike teie abiga, nii et rahvas, suuret tänud teile. Ka 36 000 subscribe'ist, ma ütlesin seda juba teist korda, ma olen saanud siin juba vahe peal üle 100 subscribe'i eelmise videoga, mis on super ja panna samamoodi edasi ja vaatame, kui maani jõuame. Suuret tänud teile ja ilusat kevade algust, palju päikest ja palju sooja. Tšauki!